Soe sibeurangkasoe nyang ka item peubuet seumbahyang, ureuëng nyan akan jiôh daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Soe sibeurangkasoe nyang ka item peubuet seumbahyang, berarti ureuëng nyan ka teujaga daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Tapi pakon realita nyang teujadi di lapangan berbeda. Ureuëng lheueh geuseumbahyang malah geulakukan maksiat. Apakah itu tidak fungsi salatnya? Ulama berbeda pendapat pada hal ini. Neupeugah lé seubahagian ulama, bukan tidak berfungsi salatnya. Sidroe ureuëng lheueh neuseumbahyang neupeubuet maksiat, berarti salatnya sedang bermasalah. Umi, ureuëng droeneuh lheueh neuseumbahyang na neupeubuet maksiat, Mi? Hana. Umi sagoe jih hana. Mi bak teungoh nyoe kiban? Hana, alhamdulillah. Umi, meunyoe teukeudi lheueh taseumbahyang hai mak roh tapeubuet desya lom, nyan seumbahyang geutanyoe teungoh meumasalah. Ya, kadang meumasalah bak niatnya, hana paih watée taniet. Boleh jua bermasalah pada lafaz yang dikeluarkan sehingga merubah makna. Ya, "Iyyaka na'budu" bak Fatihah geutanyoe, "Iyyaka na'budu" tatekat. Itu merubah makna. Mungkin itu penyebabnya. Nyang keujeuet hana hireuen. Teukeudi ureuëng lheueh geuseumbahyang lagée nyan lheueh geusaleuem, malah terjadi pembunuhan brutal-brutalan. Pakon nyan terjadi mandum? Mungkin salatnya sedang bermasalah.